Anxiety ni pada saya semua orang pun ada. I mean, kan, dia rasa takut, rasa risau, semua orang pun ada, tetapi anxiety is dia berlebihan dan sometimes kita tak dapat handle kita punya kerisauan. Yeah. So tadi pun I mean daripada situ kita discuss, and sebenarnya why saya join tu sebab pertama sekali saya sendiri pun melalui that stage few times, kan. During business ada about life experience, kan. So sebenarnya saya nak tahu, sebab bila kita baca anxiety ni ada macam-macam. I mean banyak sangat dia punya sub dia panggil section or apa kan, dia punya sub unit dia tu lah, depression, ada macam-macam, banyak terms yang maybe doctors dia tahulah. Okay. Sebab kita nak tahu, sebenarnya saya join the team, kita nak tahu apakah sebab saya punya experience on kita through business punya experience, banyak ups and down and so on. Stress of kita banyak through business, and then ada orang yang bukan business pun dia dapat anxiety, and tapi yang kita baru tahu, yang kita baru dapat knowledge is anxiety due to pemakanan. Yang tu pelik, because siapa yang before I join the group mates lah, kita panggil kan, the group mates, I tengok yang kena anxiety among my circle is orang-orang yang hebat. Ada yang level-level atasan, bukannya ni. So kita macam pelik lah, kenapa orang yang some of them, ada doctors juga, kan, ada juga yang profesor, ada yang macam-macam, kan. So basically bila kita tengok dari satu sudut, sebenarnya yang kebanyakan lah, yang from my observation, yang kena anxiety ni, most of them ada satu big objective ataupun dreams which at one stage dia tak boleh achieve apa yang dia nak, then dia become dia tak ada support system, maksudnya tak ada orang faham dia apa dia nak achieve, and then nak kata dia at certain stage dia macam hopeless. Dan pemakanan pada waktu tu kita tak nampak lah pemakanan ni betul ke tak betul, kan. I mean the effect of pemakanan. Nobody will call it makanan lah. Dia banyak yang kita lihat sebelum ni. Anxiety ni is more on the stress level, on the fear level, motivation, and certain part yang macam apa yang I do is spiritual level pun is important juga. Right? Because kita nak achieve sesuatu yang kita rasa kita boleh achieve, tetapi sepatutnya kita kena ready, I mean kena terima dengan apa yang kita lalu, kan. Maknanya kita nak achieve certain things, kita tak dapat achieve the target, dan kita rasa kita fail. So okay, tapi yang on the pemakanan is something yang baru. So bila saya jumpa dengan Dr. Norman, bila saya jumpa dengan Dr. Norman, dianya sesuatu yang baru. Jadi dia kata most of the so-called orang yang kena anxiety, first of all, kebanyakannya lah, bukan semua, kebanyakannya ada masalah perut. Which bila I
tengok balik masa I kena anxiety dulu, memang waktu tu I ada gastric and macam-macam lah kan, masalah angin. Right? Jadi kenapa I nak join the team, sebab I nak tengok betul ke kan, betul tak apa yang ni. So I ada masa during the meet tu kita sembang lah, I mean personal each other, because kita get to know each other apa semua, dan dia tanya memang ada kan, memang ada especially gate yang teruk. Jadi dekat situ apa yang saya tengok, dia boleh macam mengesahkan lah kan, because doctors dia akan tengok from dia punya angle lah, right? Kita pun tak tahu sebab dia lagi detail tahu kan. Jadi sekarang apa yang kenapa I involved in the team, sebab anxiety actually they come from few angles kan. Ada few angles yang kita nak kena cover ataupun nak kena perbetulkan. Maknanya kalau kita for example, kalau pemakanan saja tetapi motivation tak, kita tak boleh pergi balik, because ada parts yang ramai dalam dalam anxiety which is depression, right? So pemakanan yang betul memang bagus, tapi kalau motivation tak ada pun tak boleh juga. Right? And then nombor dua, for me spiritual pun banyak main peranan juga. Sebab sometimes kita nak achieve things yang kita rasa kita boleh achieve, tetapi kita nak kena ada apa, kalau dalam agama Islam dia panggil redha. At one stage that is our limit, that is our rezeki yang sepatut kita dapat, kalau dalam in terms of money wise lah kan, dalam rezeki yang kita dapat, dan kita kena redha, kita kena kita kena think positif. Kita tak boleh achieve this, maybe ada benda lain yang pelajaran di situ dan so on. Right. Lesson learned and other opportunities. Yes, ada better opportunities. Maybe for example kita buat satu benda, let's say katalah kita ahli sukan lah, kita pelumba lari, kita nombor 1 tapi kita nombor 3, right? So kita frustrated, tapi sebenarnya sebab for example kita go for 100 meters, tapi sebenarnya kita paling laju dalam 50 meters. Bila kita pergi main bola, kita player paling pantas dalam main bola, sebab 50 meters tu orang main bola dia tak go 100 meters straight away. So bila kita main bola, kita dengan lari kelajuan yang tu, kita jadi the best player kan. So maksud saya itulah kan. Mungkin kita tak sukses di dalam satu tempat due to sebenarnya ada tempat lain yang better for us. So kita kena always think positive and so on. Right. So jadi itulah sebenarnya orang kata pengalaman. Sebenarnya banyak benda lagi yang saya nak kena inilah belajar. Know each other, sebab tetapi yang saya nampak secara generalnya kebanyakannya adalah dia pernah achieve, maknanya dia most of them ni pernah achieve something, maknanya dia orang ni achievers. Tetapi dia nak pergi dia go to another level, dia tak dapat seperti apa yang dia pernah achieve sebelum ni. Dan kita boleh katakan di dalam surround dia tak ada satu support system lah, maknanya orang tak faham dia. Sebenarnya, tapi this is very general lah, bukan cerita daripada seorang pakar, cuma dari pemerhatian saya lah. Jadi apa yang kita nak bercerita ataupun kita nak advice kepada kawan-kawan yang ada anxiety is satu angle yang kita sebelum ni tak nampak is pemakanan, which is very important. Kurangkan gula, kurangkan
gluten, actually stop terus gluten. Processed foods lah. Yes, processed food. So itulah dia punya ni. I mean, dan probiotics had a lot on the usus punya part lah. Settle kita punya perut lah. Dan serotonin tu is ya, bila kita perut kita okey. Kalau you Mr. Madu pernah dengar tak orang ada pepatah cakap serabut perut? Yes. Kenapa sebut serabut perut sedangkan kepala dia yang serabut? Correct. So actually itu link dia. Dan bila kita masalah dengan perut ni sebenarnya kalau sampai angin, sebab saya pernah lalu kan, memang bila kita masalah perut, especially kita punya angin, orang kata angin tak lepas tu, memang kita tak boleh fikir kan. So bila kita ada pula problem lain, membuatkan kita very stressful. So itulah yang buat masa ni apa yang saya boleh share lah kan. Dan kita akan formalizekan the team, dan kita akan buat session yang boleh bantulah kita punya so-called ahli dari every angle yang kita nampak sekarang lah, sebab kita kind of support group, is it? Yep. Okay. Walaupun dekat Facebook there's one group called Anxiety Disorder Malaysian Community. Is that the one? Original, official or something. Yep, that is the one. Okay. There is a private group called Anxiety Disorder Malaysian Community. Yeah, if I'm not mistaken. Okay. Dia punya color peach kan, dia punya logo or something. Bukan. Ini let me dia punya the screen, it says everything gonna be alright. Maybe it's a different page lah. I just happen to see. Bukan. I'm not sure. Sebab ada few groups. Okay. Ada few groups. It's good to have. I didn't know this. Support group. Yeah. Tapi ada bila after kita punya meet, so there is a very positive vibes lah. Kan? Siapa yang attend itu hari dia okay, sebab actually ada tempat yang kita boleh share dan kita boleh support each other lah. Okay. So from your personal experience, how did you overcome your portion of anxiety attacks? Mine is more to spiritual lah. Okay. Tapi at the same time, I pun selepas tu during the attack memang kita rasa macam kita sesak nafas, you know. Jadi kebetulan waktu itu immediately a year after I involved, kita boleh kata accidentally involved lah di dalam business herbs and herbal untuk salur darah jantung. So benda tu settlekan parts yang macam you rasa you kena heart attack, accidentally involved. Dan sebenarnya kalau dalam Islam dia macam satu benda yang telah diatur lah kan. Correct. Nothing is accidental lah. Yeah. So sebab ada few kawan pun lalu the same experience bila rasa macam kena heart attack and so on, bila pergi cardiac test, apa dia panggil? ECG. Apa tu? Yes, the ECG and so on. Yeah. Bila pergi doktor kata normal.
Kan? Bila second time dia kena attack, bila pergi doktor kata normal. Then doktor akan suruh pergi to psychiatrist. Okay. Ya. Sebab bila I jumpa kawan-kawan dalam grup ni, rupanya itu adalah lepas tu ada discuss dengan Dr. Norman. Actually itu adalah anxiety punya symptom. One of the, I tak ingatlah apa nama dia kan. Kita rasa kita ni actually benda tu adalah pressure. Bila kita check, bila doktor check tak ada apa, normal. Jadi kita baru tahu. I mean saya baru tahulah. Since I join this group, I jumpa dengan Dr. Norman tu, and then barulah kita tahu itu sebenarnya one of the anxiety punya symptom. Wow, okay, yeah. I mean, if that's the case, that means that a lot of people do not know. I mean, even though people go through stress, is actually classified as anxiety, but if they go for a long period of time, maybe diorang pun tak tahu is actually they're going through anxiety attack. Yes, diorang pun tak tahu. Recognizing that will be an issue. Yeah. So the awareness, that's why. Yeah, I mean, for someone who actually might going through themselves, or atau ada kawan-kawan or family member might be going through, what do you, I mean, as a personal experiencer, what would you recommend them to do? First of all, kita kena during the attack, kalau ikutkan doktor punya ni lah kan. First of all, kita kena ubah pemakanan kita. Right? Pemakanan kita, and then kita kena, kalau orang Islam dia kena banyak solat dengan zikir. And then the third one is kena get back into motivation, sebab stress ni kadang-kadang kita punya beban tu rasa macam bangunan nak jatuh atas kita. Kalau yang melalui satu orang kata satu cabaran yang kuat kan. Tapi orang kata kita kena be positive, sebab setiap kali kita jatuh kita akan bangkit pada level yang lebih atas. Right? Sebab most of yang kena anxiety ni dia achievers, dreamers. Dia tak ada satu kalau kita tengok any charts ataupun graph lah, baik stock market you tengok, dia tak ada pergi naik terus one straight line. Dia nak pergi ke satu level of resistance, dia akan sideways dulu kan, dia turun sikit, dia ni apa semua, dia akan naik balik. You need to go to the test zone, test it out, and then go to the next level. Yes. Yeah. So kita kena believe in that, sebab orang kata itulah, kena believe in that lah. Itu macam satu cycle. Dia tak ada semua straight, semua orang akan pergi. So siapa yang tak lepas, dia resistant. Orang kata tak lepas, dia akan habis kat situ lah. Dan dia bukan habis kat situ, dia pergi makin turun. Dia boleh pergi katalah dia tak lepas at 100 punya level, dia akan kena test, dan dia tak lawan, dia akan turun. Ada yang turun until zero. Wow. Itu yang paling bahaya. Jadi yang tu yang kita rasa, saya rasa terpanggil untuk get involved in the team, sebab through my experience, my circle of friends, kita nampak benda ni berlaku. So kalau boleh, kita tak maulah, maknanya kita boleh bantu untuk naikkan balik from 100, dia jatuh 80, dia akan pergi balik to 200 and so on. Okay. Are you guys planning to have this some sort of awareness campaign ke, those kind of stuff? Because
I think a lot of people do not know about. I mean, we can classify this as mental health lah. Yeah. So I think a lot of people do not know. Maybe dia rasa dia sakit, tapi sebenarnya it could be something else they need to look into. I mean, if they know how to follow up, certain doctors maybe they just prescribe based on what they come and see. Maybe they say that got a pain here, pain there. Cuma dia bagi ubat gitu je. But understanding it themselves, I mean, kalau if they know Dr. Norman, they can go and see. But if they do not know, then they just keep to themselves and become bahaya. I mean, I just reading somewhere it actually can lead to suicidal. Wow, it's dangerous. Yeah, that's. Sebab memang bila beban tu terlalu besar, dia akan rasa dia tak boleh nak handle, dan dia akan datang idea macam tu. Kita nak kita dikejar oleh satu benda yang besar yang kita tak boleh handle. So macam tu lah kan. Macam kita dikejar oleh satu lembaga yang besar di belakang kita akan lari, dan apa yang itulah. So when you met Dr. Norman, so dia actually was talking about it from food perspective lah. Yes. Sebab apa yalah, sebab dia ada banyak experience. I mean dia punya so Dr. Norman sekarang ni dia fokus on diabetes and anxiety. Dia punya customer banyak on that lah. Right? Jadi dia banyak lagi jumpa orang-orang yang ada anxiety, and which from dia punya studies, pemakanan kebanyakannya bermasalah dekat pemakanan. I did hear few of his talks. Dia selalu recommend to go to our makanan traditional makanan yang get back to banyak, traditional food, tak banyak yang fast foods, ulam-ulam, all those ulams and stuff. Correct. Dan dia very recommend cafe, sebab itulah, sebab satu cafe tu ada apa yang dia panggil yang boleh produce serotonin, and then the happy hormone. Nombor 2, sebab the probiotics itself di dalam cafe tu banyaklah boleh bantu masalah perut tadi, kan. Jadi dia boleh reducekan itulah pada Dr. Norman itu, mungkin sebab itu banyak orang tak tahu kan. Dia memang mengkaji. Right. Memang not many, this is not the common, probably modern disease lah. This is not something that we hear every day. Yes. A lot of stigma outside there also. Bila people talk about mental disorder, dia takut kena classify as orang gila, so silap lah. Yalah. Yes. Bila sebut kan, even sekarang during COVID-19, penyakit tu increase because, tak silap saya, dia ada satu term saya lupa. Maknanya dia terlalu takut, dia jadi terlalu pembersih, dia jadi terlalu because anxiety ni terlalu kan, kita terlalu takut. Correct. Dia jadi over. Extreme. The obsessive compulsive disorder, the OCD. That's right. Yes, I heard about that. I have a friend dulu, ada kawan seorang, dia jenis, I mean that time I didn't understand. Dia suka bila dia bersihkan sesuatu, dia akan jadi macam very very particular. The thing must be very very clean.
You go to the place, you touch something, dia akan bersihkan. You know, those types. Everything also they like to do many times. Sekali dia dah buat, dia tak happy, dia kena akan buat 2-3 kali balik, kena bersihkan bendanya. So I remember she always go around dengan dia punya pembersih tangan dia sentuh apa-apa dia akan bersihkan balik. I heard about the obsessive compulsive, but I didn't know about. Now I know it's actually something to do with anxiety disorder. Wow. Yeah, then OCD. Kalau kita tengok macam you cakap itu on the person kan, the person ada OCD. Tetapi dia akan menjarakkan indirectly, dia akan menjarakkan person yang ada OCD dengan kawan-kawan sekeliling, you know, dengan the nearest circle pun akan rasa macam nak jauhkan diri daripada dia sebab tak nak ganggu dia. Takut tersinggung, right? Correct. I actually felt that I don't want to make her disappointed. Okay, we just lost internet connection. Hello. Hi, welcome back. You need to adjust your. Yeah, no worries. You need to adjust your camera. Orientation of your phone is currently landscape sekarang. Dia kena jadikan portrait. Maaf ya, gangguan technical. Just give him a few seconds. So, pada yang give us like, Muhammad Faizal, Siti, Muhammad Jalil, thank you for dropping by and giving us like. Kalau boleh share this thing out, so at least people have experience of anxiety disorder. And Chastity, welcome back. Sorry. No worries. Yeah. So we were talking about just now yang obsessive compulsive disorder tadi. Yeah. So I pernah experience it myself. Kadang kadang I rasa bukan takut tapi macam tak nak ganggu dia because dia macam takut tersinggung, you know, whenever we are around that person lah. So maybe because of that also become separated further away. Orang akan jadi jauhkan kalau yang kita faham. Kalau orang tak faham, you know, dia boleh the person. Contohnya kalau saya tak faham dia kan, lagi masalah. You know, dia can distance the friendship itself. And so nanti dia pula rasa keseorangan, tak ada orang nak kawan dengan dia and so on so forth. Itu yang kita kena bantu lah, kan? Kena bantu. Correct. I think the people around need to, kita, macam saya, I need to know that this is something like this. And I do not know siapa yang ada, siapa yang tak ada, so I need to be more careful on making a direct observation, you know. I need to understand. Wow, this is dangerous. It can be a very dangerous. So dia macam kalau kita dapat bantu di scope, dia jadi banyak benda yang kita dapat jadikan a better world, kan? Kita dapat bantu selesaikan masalah perhubungan, relationship. Banyak juga yang ada relationshipnya effect actually. Right. Okay. So for those who are listening in, based on Encik Ashri's feedback dengan discussion dia dengan Dr. Norman, the best way to start off to tackle anxiety disorder is actually based on feedback from Dr. Norman, is actually look after the food. Kita balik kepada cara pemakanan tradisional, right? Kurangkan
fast food, all those soda drinks, because Dr. Norman said kurangkan gula, right? Gula, Yeah, especially gula. Yeah, soda drinks, it's very easy to get outside there. Lagi senang dapat daripada air actually. So it's everywhere. Vending machine nak dapatkan soda drink is easy compared to air. Vending machine air biasa memang tak ada. So and then number 2, kalau kita kena attack, kita cuba tinggalkan makan roti. Okay. Sebab roti. Sebab roti dah ada gluten dan dia dah sinonim dengan makanan harian kita. Dia jadi satu benda yang wajib dah sekarang. Right? So, makan sehari tak sah. Kan. You tengok during PKP sampai, you tengok orang kena anxiety, lori Gardenia pun dia hijack. Oh my God. Oh, scary. Masa during the first PKP dulu, ada satu lori kena hijack di ni. Itu act of anxiety. So tinggalkan tak dapat bekalan dia. Tak dapat bekal roti. Jadi tinggalkan roti, kembali kepada natural kita lah, which sebab beras belum lagi maknanya dia masih suci lagi lah, I mean in terms of genetic modification maybe, I mean. Tapi of course kita kena control dari segi amount lah, kan? Makan nasi itu kena have a diet yang betul, tapi mengikut apa discussion dengan Dr. Norman, gula dan roti itu yang I ingat lah, and soya. Correct. So cutting off the fast food, cutting off direct and indirect sugar lah. Direct sugar maknanya gula putih yang kita tambah dekat air. Indirect maknanya gula-gula yang ditambah pada makanan. So bila kita ambil something from supermarket, just double check dekat dia punya kandungan dia. So nama gula pun sekarang dah berpuluh, bukannya dia panggil gula lagi dah. Dia banyak bermacam nama sekarang. So kalau untuk lari daripada gula. Correct. I think tak silap dekat page saya ni ada you ada share tadi kan. 60 lebih nama gula sekarang. Setiap kali diorang will come out with something new terms, you know, nak larikan ingredient daripada consumer. So be careful. As long bendanya dia packaging yang dia nak simpan lama on the shelf, so kita tahu it's not really healthy for us. We have a choice whether kita nak. I mean, we know that food not supposed to stay for so long. So kalau benda ni kat shelf for few months, maknanya dah diawetkan lagi, ada pengawet dia, dapat sugar content heavy. So to cut ourselves from this stress and anxiety, cuba kurangkan. Kalau boleh cut, I mean, the one having, cut it off and see how it goes, right? And make sure that you have your probiotics. Kalau ikutkan Dr. Norman, he recommend all the way from makan tempe, budu, what else? Banyak lagi. Tempoyak, belacan. Yes. Right. And of course, there are other things also like you got. If you can find kombucha, kefir. All these are probiotics, right? Have it around. Kalau boleh, ambil yang natural, right? Rather than manufactured lah. That will be the good things lah. So go back to traditional food, cut sugars, cut processed food, and tambah probiotics. And of course, ulam dengan fruits. Don't forget, right? Bila dah ada probiotics dalam badan, kita kena bagi dia makan. Tidak dia pun mati, kan? So make sure that kita makan ulam dengan sayur-sayur lebih, right? Bagi bakteria dalam usus kita makan. Tidak dia kebuluran nanti yang. Right. So Asri, any last words that you want to share? Anything with our viewers? Betul lah. Sekarang ni the pandemic is datang lagi for the second round. Yep. Jadi memang kita perlu teruskan kehidupan kita
dalam masa sama kita pun kena kontrol, jaga kebersihan kan, tapi jangan sampai terlampau. Ya, obsesif. Jangan sampai jangan sampai ada OCD dan kita kena get back to so called natural food, natural ialah makanan yang natural. Cuba elakkan processed food, get back di ulam, dan kita jangan terlalu terpengaruh dengan orang kata western punya food. Fast I mean, food, bukan tak boleh, bukan tak boleh, tetapi buat masa sekarang lah, sebab kita kena kurangkan. I mean, faham juga bendanya easy to get. Kadang kita memang tak ada masa nak masak. Everyone is busy. So balance kan lah. Yes, correct. Need to balance. You're right. The right word is balance. Kena balance. Betul lah. Yep. So another thing. I remember seeing dekat page Maycafe that shipping of kefir is available nationwide. Kan? Yeah. You wanna share a bit on that? Alright. So sekarang ni kita first of all during during pandemic, sekarang dah KL dah start PKP balik, so nanti mungkin on certain days in future kita pun tak tahulah macam mana keadaan kita kan. So macam mana nak cakap, previously kita dah kita experience, kita tak dapat hantar kita punya stok kan, kita sangkut itu dia, berapa lama kita tak boleh hantar stok to interstate. Correct. Yeah, I experienced that myself also. Almost very low stock. Sebab kita small company dan kita tak ada our own logistic. Kita tumpang orang and so on. Dan a big company pula tak ambil so called barang-barang yang macam kita ni, cold. Tak banyak cold. And now kita dah jumpa satu company which kita boleh hantar barang di dalam cold items within Peninsula. Setakat 2 minggu ni kita test, dia datang within most of the time is within 1 working days. Kita dah test from KL to outside state, for example KL to Kuantan to Kelantan. Kita pun dah start deliver, post from kita punya kilang di Melaka. Maknanya Melaka dia akan transit dulu di KL dan dia akan hantar ke, for example, Kedah, right? Also within 1 working days. Tapi dia tak janji, cuma apa yang current practice dia itulah. Same day delivery. Dia tak janjikan same day delivery. Kita pun takkan cakap customer. Kita pun tak akan cakap dekat customer kita boleh deliver within 1 day. Cuma kita cakap 2 to 3 days. Tapi currently, even though sekarang ada tempat yang ada PKPD, right? Tapi alhamdulillah the product sampai within 1 working days lah. So mana kata our agents and also distributors and all of our business partners pun, kalau ada customer yang nak, kita boleh HQ boleh hantar terus. Kalau tempat-tempat yang jauh daripada distributor, sebab kita punya distributors dan agent, kita punya distributors dan agent cuma baru ada 100 over. Kita tak boleh nak cover the whole even Semenanjung pun. Tapi kalau dulu memang ada certain part, especially macam kita pernah alami kan di Johor kan, besar
certain part tak boleh nak dapat. So sekarang correct. Ya, macam di Kelantan pun kan, so banyak tempat yang kita tak dapat cover sebenarnya, cuma dulu di ibu-ibu negeri kita ada kan. So sekarang di daerah-daerah yang jauh daripada ibu negeri pun dah boleh dapat. Tapi still through agent lah. I mean order from kita punya agent terdekat. For example, kalau so called Johor, di Kota Tinggi ke, di Pontian ke, boleh order dengan kita punya distributor di Johor dan HQ akan handle. Okay, great. Yeah. Great, thank you so much. For the one that listening in, let me just show you. This is Maycav's Facebook page, facebook.com/Malaysian Cafe, and website is actually at maycav.com. Right, the contact details are there. For those who tahu pasal Cafe sebagai pembantu usus kita. Right, 70 to 80% of our health comes from usus, right? Kalau usus tak sihat, badan tak sihat. So, satu daripada natural, right, benda alami, right? Natural probiotics is actually out of Cafe. So, those who have interested now, Maycav actually can arrange transport directly from the HQ, right? The contact details are available dari Malaysian Cafe, fb.com. Malaysian Cafe atau daripada website dia, right? And of course, from my page, the one from JB and the surrounding areas, we have an agent up to Segamat. So if you need, get in touch with us, and we'll come back to you. And Inshasri, thank you so much for your time. At last, it's been almost a month since we met. We should do this often. Yeah, we should do this often. Sembang bersama founder. Sembang. Yes. Thank you for your time. Hope to catch you soon. Thanks, bro. Oh, no worries. We will catch you guys very soon. I'll come back again with some updates. With that, have a great day. And okay, Putra Rashidin, Idola. Okay. Yeah, we have for those who came in, thank you so much. Encik Zakaria Yahya, Effendi Yahya, Muhammad Faizal, Siti Ayu, Najib Jalil, and of course, my admin of Kefna is there, right? And all other people came in, and also people who gave us comment. Thank you so much. Good night, and kita jumpa lagi. Cheers, bye bye. Okay, selamat malam. Malam.